Kusalānāmābhiññāya rūpe kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na rūpe nakusalā dhammā paccayā, na rūpe kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Arūpe nābhyagatā dhammā paṭicca, rūpe abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nakulokuttarā nakusalā dhammā paccayā, lokiyo lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokuttarā nakusalā dhammā paccayā, lokuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na lokuttarā nakusalā dhammā paccayā, lokiyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na lokiyā nābhyagatā dhammā paṭicca, na lokiyo nābhyagatā dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokuttarā nābhyagatā dhammā paṭicca, na lokiyo nābhyagatā dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na kenaci viññūhīya nakusalā dhammā paccayā, kenaci viññūhiyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kenaci na viññūhīya nakusalā dhammā paccayā, kenaci na viññūhiyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na kenaci viññūhīya nakusalañca na kenaci viññūhīya, na viññūhīya nakusalañca dhammā paccayā, kenaci viññūhiyo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Kenaci viññūhīya nakusalā dhammā paccayā, kenaci viññūhiyo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kenaci na viññūhīya nakusalā dhammā paccayā, kenaci na viññūhiyo nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na kenaci viññūhīya nābhyagatā dhammā paṭicca, kenaci viññūhiyo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na āsavā nakusalā dhammā paccayā, no āsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavā nakusalā dhammā paccayā, na āsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavā nābhyagatā dhammā paṭicca, no āsavo nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na no āsavā nābyākatā dhammā paṭicca, no āsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Anāsavā nakusalā dhammā paccayā, anāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anāsavā nakusalā dhammā paccayā, sāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na anāsavā kusalā dhammā paccayā, sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavā sampayuttā nakusalā dhammā paccayā, āsavavippayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavasampayuttā nakusalā dhammā paccayā, āsavasampayutto akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na āsavasampayuttā abyākatā dhammā paṭicca, āsavavippayutto abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavasampayuttaceva anāsavañca nakusalā dhammā paccayā, sāsavo ceva no āsavo ca kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavaceva anāsavañca akusalā dhammā paccayā, āsavo ceva sāsavo ca akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavaṃ ceva nāsavañca anabhyaggataṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo ceva no ca āsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ nāsavaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto nāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ nāsavaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto sāsavo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā āsavavippayutto sāsavo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sāsavavippayuttaṃ anāsavaṃ anabyākataṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto sāsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ anabyākataṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto sāsavo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Nasaññojanaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā nasaññojano akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na khandhā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā khandho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na oghā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā ogho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. ကိုပေါ့ ရေနဲ့ တစ်ခွန်းလောက် ပေးပါ။ Na yogā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā yogo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na nīvaraṇā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā nīvaraṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na parāmāsā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā na parāmāso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na parāmāsāramā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā sārāmaṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sārāmā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā sārāmaṇo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Anārāmā nābyākataṃ dhammaṃ paṭicca anārāmaṇo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. No cittaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā citto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cetasikā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cetasiko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cittasampayuttaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasampayutto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na cittassa sattā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittassa satto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na cittasamuṭṭhānā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittasamuṭṭhāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cittassa āpo na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittassa āpo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cittānuparivattī na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittānuparivattī kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittassa sattā samuṭṭhānassa āpo na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittassa satto samuṭṭhānassa āpo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cittassa sattā samuṭṭhānānuparivattī na kusalaṃ dhammaṃ paccayā cittassa sattā samuṭṭhānānuparivattī kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na ijjhatikā na kusalaṃ dhammaṃ paccayā ijjhatikā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na no uppādā akusalā dhammā pacayā. No uppādā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Nānuppadinā nakusalā dhammā pacayā. Anupadinno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Uppādānā nakusalā dhammā pacayā. Uppādāno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na kilesā nakusalā dhammā pacayā. Kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na dassanena pahātabbā nakusalā dhammā pacayā. Na dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Dassanena pahātabbā nakusalā dhammā pacayā. Dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbā akusalā dhammā pacayā. Dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Dassanena pahātabbā byākatā dhammapaṭicca. Dassanena pahātabbo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dassanena pahātabbā nabyākatā dhammapaṭicca. Na dassanena pahātabbo byākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na bhāvanāya pahātabbā nakusalā dhammā pacayā. Na bhāvanāya pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na dassanena pahātabbā hetukā nakusalā dhammā pacayā. Na dassanena pahātabbo hetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na bhāvanāya pahātabbā hetukā nakusalā dhammā pacayā. Na bhāvanāya pahātabbo hetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na savitakā nakusalā dhammā pacayā. Savitakko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na savicārā nakusalā dhammā pacayā. Savicāro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sappaṭighā akusalā dhammā pacayā. Sappaṭigho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na paṭighā nakusalā dhammā pacayā. Pītisahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Sukhasahagato kusalā dhammā pacayā. Sukhasahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Upekkhāsahagatā nakusalā dhammā pacayā. Upekkhāsahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na kāmāvacarā nakusalā dhammā pacayā. Na kāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kāmāvacarā nakusalā dhammā pacayā. Kāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na rūpāvacarā kusalā dhammā pacayā. Rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpāvacarā nakusalā dhammā pacayā. Na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na arūpāvacarā nakusalā dhammā pacayā. Na arūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na arūpāvacarā nakusalā dhammā pacayā. Na arūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na pariyāpannā nakusalā dhammā pacayā. Na pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na pariyāpannā nakusalā dhammā pacayā. Pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Nāññanīkaraṇaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāññanīkaraṇaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, nāññanīko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Nāññanīkaraṇaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nāññanīkaraṇaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, niyyāniko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Nanuttaraṃ kusalaṃ dhammapaccayā, anuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Anuttaraṃ kusalaṃ dhammapaccayā, sahuttaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Nasaraṇaṃ kusalaṃ dhammapaccayā, saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Saraṇabyāgataṃ dhammapaṭicca, araṇabyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Araṇanabyāgataṃ dhammapaṭicca, araṇabyāgato dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Nahetuna sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, hetusukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuna sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, nahetuna sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuna sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, hetusukhāya vedanāya sampayutto ca nahetusukhāya vedanāya sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Nahetudukkhāya vedanāya sampayuttaṃ tīṇi yeva nahetuna adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammapaṭicca, hetuadukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Nahetuna vipākaṃ dhammapaṭicca, hetuvipāko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nahetuna vipākadhammā dhammapaccayā, hetuvipākadhammā dhammā uppajjanti hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nahetuna vipākadhammā dhammapaccayā, nahetuneva vipākanavipākadhammā dhammā uppajjanti hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nahetuna upādino pharaṇiyo dhammo, hetusa upādino pharaṇiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetuna upādino pharaṇiyo dhammo, nahetusa upādino pharaṇiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu upādino pharaṇiyo dhammo, hetusa upādino pharaṇiyassa hetupaccayena paccayo. Nahetu upādino pharaṇiyo dhammo, nahetu upādino pharaṇiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tīṇi. Nahetu upādino upparaṇiyo ca nanahetu upādino pharaṇiyo ca dhammā, hetusa upādino pharaṇiyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tīṇi. Nahetuna anupādino pharaṇiyaṃ dhammaṃ paccayā, hetvanupādino pharaṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nahetuna anupādino pharaṇiyaṃ dhammaṃ paccayā, hetvanupādino pharaṇiyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nahetu asaṃkiliṭṭhasaṃkileśikaṃ dhammaṃ paccayā, hetusaṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Nahetu asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikaṃ dhammaṃ paṭicca, Na hetu asaṃkilesa သံကိလေ့သင်ကို dhammaṃ uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu asaṃkilesa သံကိလေ့သင်္က dhammaṃ ပစ္စယာ hetu asaṃkilesa သံကိလေ့သင်္ကို dhammaṃ uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu savitakka savicāra dhammaṃ paṭicca Na hetu savitakka savicāro dhammaṃ uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu avitakka avicāramattā dhammā paṭicca hetu avitakka avicāramatto dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu avitakka avicāra dhammā paṭicca Na hetu avitakka avicāro dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu sapītisahagatā dhammā paṭicca hetu pītisahagato dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu sukhasahagatā dhammā paṭicca hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu sukhasahagatā dhammā paṭicca hetu sukhasahagato dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu upekkhāsahagatā dhammā paṭicca hetu upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu dassanena pahātabbā dhammā ပစ္စယာ hetu dassanena pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu na bhāvanāya pahātabbā dhammā ပစ္စယာ hetu bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယတိနံ။ Na hetu nānādassanena bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā ပစ္စယာ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ nānāhetu na dassanena bhāvanāya pahātabbā dhammā paṭicca na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ nānāhetu na sadassanena pahātabbā hetukā dhammā paṭicca na hetu dassanena pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယ ekaṃ. Nānāhetu bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā paṭicca na hetu na bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယ ekaṃ. Na hetu na tadassanena bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā paṭicca na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā paṭicca na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetuko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ Kaniṭṭhakena tīṇi na hetu ācayagāmī dhammā ပစ္စယာ hetu ācayagāmī dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယ tīṇi. Na hetu apacayagāmī dhammā ပစ္စယာ hetu apacayagāmī dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယ tīṇi. Na hetu nevācayagāmī na pacayagāmī dhammā paṭicca na hetu nevācayagāmī na pacayagāmī dhammā uppajjati hetu ပစ္စယာ nānāhetu nevācayagāmī na pacayagāmī dhammā paṭicca na hetu nevācayagāmī na pacayagāmī dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ na hetu na sakkā dhammā ပစ္စယာ hetu sakko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ tīṇi. Na hetu na asakkā dhammā ပစ္စယာ hetu asakko dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ ဟေတုယ tīṇi. Na hetu neva na neva na sakkā dhammā paṭicca Na hetu neva saṅghāṇasaṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu neva saṅghāṇanasaṅgha dhammā paṭicca. Nānahetu neva saṅghāṇanasaṅgho dhammo uppajjati hetupaccayā. Khaṇitakena tīṇi. Na hetu naparivaṭṭi dhammā paṭicca, na hetuparitto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu naparittā dhammā paṭicca, na hetuparitto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khaṇitakena tīṇi. Na hetu namagata dhammapaccayā, hetumagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu nāppamāṇā dhammapaccayā, hetuappamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu naparittārammaṇā dhammā paṭicca, hetuparittārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu namagatārammaṇā dhammapaccayā, hetumagatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu nāppamāṇārammaṇā dhammapaccayā, hetuappamāṇārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu nahīnā dhammapaccayā, hetuhīno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu namajjhimā dhammā paṭicca, na hetumajjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānahetu namajjhimā dhammā paṭicca, na hetumajjhimo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khaṇitakena tīṇi. Na hetu napaṇītā dhammapaccayā, hetupaṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na hetu naniyatā micchādiṭṭhikā dhammapaccayā, hetumicchādiṭṭhimicchāniyako dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu sammattaniyatā dhammapaccayā, hetusammattaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu aniyatā dhammā paṭicca, na hetuaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu aniyatā dhammā paṭicca, na hetuaniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Khaṇitakena tīṇi. Na hetu namaggārammaṇā dhammapaccayā, hetumaggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu namaggatārammaṇā dhammapaccayā, hetumaggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu maggatārammaṇā dhammapaccayā, hetumaggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetunā uppanno dhammo hetassa uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā. Hetupaccuppannā dhammo hetassa paccuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā. Na hetu anattārammaṇā dhammā paṭicca, hetuanattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu anāgatārammaṇā dhammapaccayā, hetuanāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu napaccuppannārammaṇā dhammā paṭicca, hetupaccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetu ajjhattārammaṇo dhammo hetassa ajjhattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā. Adhipatiyā upanissayena vā purejāte atthiyā avigate tīṇi. Na hetu nabahiddhā dhammo hetassa bahiddhā dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purejāti atthiyā avigatitthini. Na hetu āyasmatārammaṇadhammapaccayā hetu āyasmatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātini. Na hetu sannidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu sannidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na na hetu sannidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu sannidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na hetu anidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sahetukaṃ anidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na hetu anidassanasabbatikkhadhammapaccayā hetuko sannidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Katikā tena tīṇi paññā. Na sahetukaṃ anidassanasabbatikkhadhammapaccayā ahetuko anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetu sahetukaṃ na sannidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu ahetuko anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetu na ahetukaṃ anidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu ahetuko anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Avigatena tīṇi. Na hetu sahetukaṃ anidassanasabbatikkhadhammapaccayā tīṇi yeva. Na hetu sahetukaṃ anidassanasabbatikkhadhammapaccayā na hetu ahetuko anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sapaccayā anidassanasabbatikkhadhammapaccayā sapaccayo sannidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sapaccayā anidassanasabbatikkhadhammapaccayā sapaccayo anidassanasabbatikkhū dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sannidassana sannidassanāpaṭighadhammapaṭicca. Sannidassanasabbaṭighasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sannidassanāpaṭighasabbaṭighadhammapaṭicca. Anidassanā sabbaṭighassa sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sannidassanāpaṭighāpaṭighadhammapaṭicca. Na anidassano sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sabbaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Sabbaṭigho anidassana-sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Apaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Anidassana-sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Sabbaṭighānidassanasabbaṭighe ca apaṭighānidassanasabbaṭighe ca dhammapaṭicca. Appaṭigho anidassana-sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Sabbaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Appaṭigho anidassana-sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Appaṭighānidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Appaṭigho anidassana-sabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sarūpe sannidassanasabbaṭighadhammapaṭicca. Rūpe sannidassanasabbaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rūpe anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Rūpe anidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rūpe anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Rūpe anidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Lokiyaṃ anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Lokiyo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na lokuttarassa nidassanasammatthikā dhammavatthissa. Lokiyo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na lokiyaṃ anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Lokiyo anidassanasammatthiko na lokuttaranidassanasammatthikā dhammavatthissa. Lokiyo anidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na kenaci viññāṇaṃ anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Kenaci viññāṇayo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci viññāṇayo ca nidassanasammatthikā dhammavatthissa. Kenaci viññāṇayo sammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kenaci viññāṇayo nidassanasammatthikā dhammavatthissa. Kenaci viññāṇayo ca nidassanasammatthiko ca. Kenaci na viññāṇayo ca nidassanasammatthiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayena paccayo. Na kenaci viññāṇayo ca nidassanasammatthike ca. Na kenaci viññāṇayo ca nidassanasammatthike ca dhammavatthissa tīṇi. Ye vā kenaci viññāṇayo anidassanasammatthikā purisā yadidaṃ nava byañjanagathā vā kenaci viññāṇayo anidassanasammatthikā mūlassa nava byañjanameva hetuyā nava adhipatiyā nava avigate nava. Na āsavā anidassanasammatthikā dhammavatthissa. No āsavo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na no āsavo ca nidassanasammatthikā dhammavatthissa. No āsavo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ gatigatena tīṇi. No āsavā anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Na āsavā anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Sāsavo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Anāsavā anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Sāsavo ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavā anidassanasammatthikā dhammavatthissa. Āsavā vippayutto anidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na āsavā vippayuttassa nidassanasammatthikā dhammavatthissa. Āsavā vippayutto ca nidassanasammatthiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavā sampayuttā anidassanasamaṇikā dhammapaṭicca. Āsavā vippayutto ca nidassanasamaṇiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavasseva anāsavassa dassanasamaṇikā dhammapaṭicca. Sāsavo ceva no ca āsavo ca nidassanasamaṇiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Anāsavasseva anāsavo ca āsavo ca nidassanasamaṇikā dhammapaṭicca. Sāsavo ceva no ca āsavo ca nidassanasamaṇiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavā vippayuttā anāsavā ca nidassanasamaṇikā dhammapaṭicca. Āsavā vippayutto sāsavo ca nidassanasamaṇiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavā vippayuttā anāsavā ca nidassanasamaṇikā dhammapaṭicca. āsavā ဝံမြောက် ဒေါသသဝ သန္နိဋ္ဌာသရ သမ္ပတိ ဂေါတမော ဥပpassati hetu ပစ္စယာ။ Āsavā vippayuttā anāsavā āsavā vippayuttā dhammā paṭicca āsavā ဝံမြောက်သော သသဝ အနိဋ္ဌာသရ သမ္ပတိ ဂေါတမော ဥပpassati hetu ပစ္စယာ hetuyā ekaṃ နော saṃyojanaṃ sanniṭṭhānasaraṃ sampaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca no saṃyojano sanniṭṭhānasaraṃ sampaṭigho dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ tīṇi. No khandhā sanniṭṭhānasaraṃ sampaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca no khandho anniṭṭhānasaraṃ sampaṭigho dhammo uppajjati hetu ပစ္စယာ hetuyā tīṇi. Nānappakāradhammāni bodhitā nāthamuninā anantanāyapaṭṭhānaṃ vande anantagocaraṃ. Etāni အနန္တနယသမ္ပဒ ပဋ္ဌာန်း ကျမ်းတော်ကြီး၌ muninā မုနိအတွက် တင့်ဘုရားအရှင်သည် nānappakāradhammāni တု အာရမဏ စသည်များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို bodhitāni သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကြားနာသိပြီးမှလျှင် မြတ်လဝေနှင့် သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocaraṃ စုန်းမကြီး ကုံအောင်သည် ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော တံ အနန္တနယပဋ္ဌာနံ မျောမြောက်ပေါ်ကြွယ် နည်းစုံကြွေသာ ကြီးကျယ်မြင့်မိုရ်သော ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande တသတ္တက ကြုံခဲ့စွာဖြင့် ကြုံလာသိခဲ့ဥပြင်တိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိကောကံတော်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဟော မပြီးသေးဘူးလား။